Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai ndi keu zi sena tingkum, kum 2025 hekeu mai tingchu gu Zeme mâ ngka i Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai pau lia gai de ra de lei. Namai tingchu gu karchibe rasam Zeme mâ ngka du railangbe tew ze Indiaram kedei menai Sri Lanka kedei kakge chuna Iceland tezai lam ge keleubi ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze aibe Iceland tezai lam ge ze Sri Lanka kedeime ne sa ze madau ge du aize Katchatheevu Iceland ze pei ra mak lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze aibe Iceland ham gene nggi gu lei dezaine du hingde gene nggi gu lei ze cheu ze Indiaram kedeime ne chunage chibe Iceland ge ze penui gu border cross tew gu lu ze ngkau kumi penui gu meru ramme ze lutat che lamui lei ze Sri Lanka kedeime ne sa de lei ze kacheu de lei. Zai chunage Indiaram kedeime nai Sri Lanka kedeime kakge aibe Iceland tezai lam gene keleubi ze lamui lei ze sa lei. Ngeu hia hiabe ge hiachi kesang zai pe ba ranchi kakesangbe peu Neeraj Chopra ziegene tournament lat kai ze bamme ge pe ziegene nta da zai chige kantabe ge ze Neeraj Chopra kacheube peu ne pe ziegene kantabe tournament ge du dui dai du de lei ze kacheu de lei. Zai chibe hingeu hia hiabe ge pa ne hingeu hiapat kaibe ze 86.18 meter ze hiapat kai de lei ze sa lei. Zai aibe tournament league ze pe zi zene Neeraj Chopra Classic Tournament lei ze kacheu de lei. Supreme Court ge chunane staff ge hetatew rabe hangge OBC me du du ngau seu kela ze ngau gu de lei ze kacheu de lei. Pelam zane chunage Indiaram kedei ge turambe ki ze samrambe ki dilangbe Supreme Court ge ze OBC quota hingde ze kai kai nde lei ze kacheu de lei. Zai aibe lam ge notification ze du lupat kai nde lei ze cheu ze chunane Supreme Court ge staff tatew rabe hangge OBC zai chirumak ze SC ST me du chige reservation pei gaibe be ziegene ngau seube gene staff ta ze ngau gu lei ze sa lei. Indiaram kedeime wang kakedaibe tingkum kum 2030 riage aviation bazar chang gu lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze wang kakedaibe tingkum kum 2047 ria kechangbe ge Indiaram kedei ge pelane airport ze 400 sone du kie ze bam gu de lei ze sa lei. Hamas kedeime nai a Israel kedeime kakge hereitew ze bamme kakge Israel kedeime lam gene Hamas kedeime du ceasefire hangge penui ne lundui dezai nane lun rabe tak tew rabe hangge proposal pei gaibe ze Hamas kedeime ne chize lun gai zai chirumak ze hesam nguampau ra hangge hezuâ gai de lei ze kacheu de lei. Zai chibe suage du Israel kedeime ne zie langna ne suage ze aize ceasefire tew rabe lam ge hesui ze nsam gaibe kau de lei ze sa lei. Zai chuna Hamas kedeime nai a Israel kedeime kakge keleu ze kebuk ze bamme kakge mina pelane 55,000 sone du kieme penui keringbe ze ngga chang gai de lei ze kacheu de lei. Kane leuse du aibe lam ge pe gu peria sing ba zane aibe country kena lam gene Hamas kedeime lam gene du zai Israel kedeime lam gene du ranglia gai mak lei ze sa lei. Indiaram kedei gu foreign policy lam ge namai keu China kedei gu foreign minister ze Indiaram kedeime tebei ze tew wang gu lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze namai keu ndi keu tarik 13 mai dezaine Indiaram kedei gu foreign minister ze du China kedeime tat gu lei ze kacheu de lei. Peting ketiebe gene China kedeime nai a Indiaram kedeime kakge tesi i mak zai chirumak ze keleubi zai kebuakbi ze bam lu pechang ge chunage aibe country kena kakge ze keke ze nguampau tat che lamui lei ze sa lei. North East Manipur State ge Indiaram kedei gu security forcesme ne chige operation tew kakedaibe ge hereitewbe gimi ramme misongga ze pezat kecham kechambe 203 nimpat kakedai de lei ze cheu ze chirumak ze IED benai a grenade che du nimpat kakedai de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge Punjab National Bank gene kecharangkâng crore 14,000 sone du kie ze scam tew lu ze hela kedeime paktat tibe peu bagore Nirav Modi sipeu pe zi zene Nehal Modi kacheube peu de ze America kedei gene nîm di de lei ze kacheu de lei. Zai chunage Nehal Modi kacheube peu du nimbe rimba zane pa ne du Punjab National Bank ge scam tewbe lam ge ze tew ngga rabe tak ze tew de lei ze kacheu de lei. Zai chibe suage chunage keu kat keu na suage Indiaram kedei gu ED benai a CBIme ne du America kedeime du ze peize ndaigum mi tew se du Nehal Modi benai a Nirav Modi du ze peu ketai lu ze pei ra hangge rang gai ku lei ze kacheu de lei. Zai chunage Punjab National Bank gu scam tewbe ze tew ngga ra hangge tewbe peu Nehal Modi kacheube peu du ze America kedei gene nîm di de lei ze sa lei. Zai aibe lam ge America kedeime penui hingde gene tew rabe riâ ze tew gai lube chang dezaine Indiaram kedeime teiwang ra benai a teiwang mak ra bane heki tat ku lei ze sa lei. Gari mpui kilam ge pi tinggeu ze bamme peu Nitin Gadkari kacheube peu ne sa ze, chunage kedeirei ge super power countryme ramme kat-kat ze nggi ze bambe ziegene kedeirei ge herei kandibe World War ze padau dui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze aibe lam ge Nitin Gadkari kacheube peu ne sabe rimba zene chunage Russia kedeime nai a Ukraine kedeime herei ze bam zai Israel kedeime nai a Iran kedeime kakge herei ze bamme kakge America kedeime lei ze kezau ze bambe ziegene ning hereu ze Nitin Gadkari kacheube peu Indiaram kedei ge herungpui kilam ge pi tinggeu ze bamme peu ne ning hereube sam ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze herungpui kilam ge pi tinggeu ze bamme peu Nitin Gadkari kacheube peu ne sa ze aibe chunage herei ndi ze herei ze bambe ze country ge dictatorship bambe ziegene lei ze sa lei. Namai ndikeu zi sena tingkum kum 2025 hekeu mai tingchu gu Zeme mangka i Ahuingkume ne Zeme ka gene haimena hang ndu lia gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne nai'nsangne pie gai ze ngkie gai bambe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.